Бетонтан скульптура бэстибээлэ Россияҕа аан маҥнай 2016 сыллаахха Иркутскай уобалас Сибирь куоратыгар ыытыллыбыт. Ити сонун уонна үтүө саҕалааһыны олоххо киллэрэр сылтан Хаҥалас улууһун икки Дьөппөн нэһилиэгэр Таас Уус Фест 2023 диэн ааттаан бастакы бетонтан скульптура бэстибээлэ от ыйын үһүттэн онус күннэригэр дылы ыытылынна. Бу сонун бэстибээл тэрийээччилэринэн Хаҥалас улууһун дьаһалтата, улуус культураҕа салаата, икки Дьөппөн нэһилиэгин дьаһалтата, Акулина Сидорова аатынан Ситим культура киинэ, Роберт Захаров аатынан Самартай кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ буоллулар. Самыртай сыһыытын туһунан историяны үөрэтэн, үйэтитэр сыаллаах соруктаах бэстибээл ити курдук тэрилиннэ. Самыртай сыһыытын үһүйээнигэр олоҕуран ол биэс бастаан кэлбит маннык геройдарга диэммит оҥорон киирэн барбыппыт. Онтон үбүлээһинин этэр буоллахха, чааһын этэр буоллаххына, улуустан 300 тыһыынча көрүллүбүтэ. Биһи бэйэбит нэһилиэкпититтэн эмиэ 300 тыһыынчаны көрбүппүт. Уонна барыта бу спонсордар көмөлөрүнэн оҥоһуллааччар. Бу Хаҥалас улууһун илин эҥэр сытар нэһилиэктэр барыбыт историята буоллаҕа. Биһи бу ортоку кииннээн сытабыт. Онон бу бэйэбит бу нэһилиэк биһи эрэ нэһилиэкпит буотах бу Хаҥалас улууһун илин эҥэр нэһилиэктэрин барыбыт туохтар геройдара онон кинилэргэ олорон оҥоруохха диэммит. Бэстибээли үөрүүлээхтик арыйыыга өрө көтөҕүллэн туран нэһилиэк, улуус киэн туттуута Ситим культура киинин иһинэн үлэлиир норуот театрын артыыстарын толоруутугар күөттээх күөрдэмнэр испэктээхтэн быһа тардан көрдөрдүлэр. Бу ураты суолталаах бэстибээл тэриллиитин саҕаҕын сахпыт киһинэн бу иннинэ дойдутугар иккис Дьөппөн нэһилиэгэр уһуннук баһылыктаабыт, кэлин Нерюнгри оройуонугар уонна Хаҥалас улууһугар улуус баһылыгын бастакы солбуйааччытынан үлэлээбит Андрей Варламов ыра баҕа санаата олоххо киирбититтэн толору дьолломмут киһинэн буолла. Таас Уус Фест 2023 бэстибээл биэс кыттар хамаандаларын скульптордара аҕыс күн устата бетонунан үһүйээҥҥэ киирбит самырта сыһытын харахтарынан хайҕаан, сүрэхтэринэн сөбүлээн, оҕо уруу тэнийиэх, иитэр сүөһү күрүөлэниэх дойдута эбит диэн талан олохсуйарга санаммыт биэс хоһуунун Сыматтай тойон салайааччыны Күүстээх Күһэҥэй Боотуру, Тимир Чарапчы диэн ойууну, Хардахсай Бэргэн диэн ытааччыны, Саан Саантыр диэн ууһу аатырбыт суолурбут дьоммутун бетонунан скульптура оҥордулар. Кинилэргэ тэрийээччилэр хас биирдии хамаандаҕа көмөлөһөөччүлэринэн оскуола үөрэнээччилэрин сыһыаттылар. Сахабыт сиригэр аан маҥнайгытын ыытыллар бетонунан скульптура оҥоруутугар үлэлэрин үгэнигэр сылдьар улуус, республика, Россия, аан дойду араас улахан таһымнаах мууһунан, хаарынан, маһынан чөчүөн оҥоруу прикладной искусство народнай маастардара бааллар. Нам улууһуттан Долун хамаандатыгар Василий Аргунов уонна кийиитэ Нюргена Аргунова Хардахсай Бэргэн обраһын айан тутан үлэлээтилэр. Миэхэ Хардахсай Бэргэн диэн түбэспитэ. Ол обраһын дьэ барайаарыбын композициябын оҥордум. Бу буллаҕына туохтары кытта тоҥ уустары кытта көрсөннөр күөн көрсүүһү буолар. Ол онно буллаҕына бу удаҕан ыырар. Ыырар, тыалаһаллар, чэ охсуһаллар, хайыыллар, чэ ол бириэмэ буллаҕына күүстээх көһөҥөй буллаҕына туох эмэгэттэрин быһа таҥка биһэ. Оттон баран онно олоҥоһо баран дьөлө түһэр, онтон буллаҕына бу киммит хардахса бэргэн ылар даҕаны ити кини быа баанан баран кыырар эбит. Ол быатын ылан быһа таҥка биһэ. Онно баран булдьата маска тура түһэр. Ол онно буоллаҕына дьэ тоҥуустарбыт бу сүрдээх күүстээх бөҕөстөннөр эбит уонна бу сэптэрэ сэбиргэллэрэ оноҕосторун төбөтө тимир эбит диэннэр сүрдээх күүстээх норуоттар эбит диэннэр саллан куотан биэрэллэр. Ол туһунан биир быһа тардан геройбутун оҥордубут. Ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Иркутскай уобаластан Ангара хамаандаҕа скульптордар Денис Беляевскай уонна Евгений Горбунов бааллар. Скульптура маастардара, нуучча куһуттара биһиги айар талаана дьоммутуттан атын мындыр үөрүйэхтэргэ үөрэннибит диэн үөрэллэр. Вообще Сансартыр достался нам, как бы, последнюю заявку подавали, он единственный остался. По образу, ну, в музей, по приезду ходили вот в местный музей, изучали одежду древнюю, посмотрели, как бы. В целом, как бы, работа, я считаю, получилась. По времени, ну, можно было бы продлить дня на три. Ну, уже что есть, то есть. Вот. Ну, в общем, В целом все хорошо, все замечательно. Ребята тоже молодцы. Дьоллоох Дьокуускай куорат Мархатын олохтоохторо талааннаах дьон Никандр уонна Вера Васильевтар хамаандаларын сол диэн ааттаабыттар. Кинилэр мууһунан, маһынан уонна хаарынан скульптуралары оҥорууга элбэх конкурстарга, көрүү күрэхтэргэ кыттыбыттар. Бэт уоллаана туох ойундун били ки утары көрбөт ол иһин буоллаана тимир чарапча оҥостубут. Дьоннор көрдөөнө куһаҕан буолан аллар. Хылай били ойуун буолбутун билбэккэ сылдьан үөр хылгыны көрбүтэ ол бары бараҥамыт, ынаҥамыт. Дьол кэнниттэн ол дьоннор утары көрбөтөбүт. Оны дьиэтигэр дьиэтигэр дьоннор киирдэхтэринэ туох көхсүтүнэн көрсөр. Интириэһинэй. Иванович хамаандаҕа ааттаах-суоллаах скульптордар Ильян Павлов уонна Алексей Винокуров норуот маастардара. Республикатааҕы муус уонна мас оҥоһуктар конкурстарын элбэх төгүллээх кыттааччылара уонна кыайыылаахтара. Кинилэр көҥкөлөйүнэн сыһыы дьонун ыҥыран үөгүлүү турар Самыртай тойону үс күн иһигэр утуйбакка да кэлитэ сылдьан улуутута туруордулар. Биһиэнэ Самыртай диэн. Самыртай тойон. Самыртай. Кини маннык ылан көрдөхө бу туохха номоххо иһитигирдик хаайаабытын үрдүтүнэн мин өссө көрбүөччүлэртэн, эдьиийдэртэн ыйытан чопчу эппиэттииллэр. 35-тээх киһи кэлбит эбит. Эдэр сааһыгар бараахтаабыт эбит. Үчүгэй кырыһабай хэбэрэлээх туох боотур эбит. Покровскай куораттан Хаҥалас хамаандатыгар Россия худуоһунньуктарын айар союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Прокопий Федоров, эдэр кэскилээх народнай маастардыын эмиэ Россия худуоһунньуктарын айар союһун чилиэнэ араас конкурстарга уонна көрүүлэргэ ситиһиилээхтик кыттар Ньургун Номовтыын бааллар. Күүстээх Күһэҥэй Боотуру аатырда олордон кэбистилэр, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы иитэн олорбутун бэлиэҕэ хааллардылар. Күүстээх күһэҥэйдээх кэлэннэр оттон бу Мартай хочотугар ынах сүөһү, сылгы ииттэн эйэлээх олоҕу олохтоох омуктары кытта үчүгэйдик бииргэ үөскээн, кыргыттарын кэргэн ылан үөскээн олороору кэлбитин. Онон бу булаахтара эбэтэн бата эйэлээх бу. Бу биһи сылгынын аҕай итэбит диэн туоска ойуулаан батарытан хаалларбыттар. Бэстибээл ыытыллар күннэрин ахсын араас тэрээһиннэр быыстала суох бардылар. Биир сүрүн дьон болҕомтотун тардар тэрээһининэн Самыртай сыһыытын историческай үһүйээннэрэ төгүрүк остуол буолла. Манна филологическай наука доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Матрена Попова, Гаврил Васильевич Ксенофонтов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл научнай сотруднига Лариса Константинова онтон да атыттар кытыннылар. Төгүрүк остуолу Дьокуускай куоракка Күөрдэмтэн төрүттээхтэр түмсүү бэрэссэдээтэлэ, бэһис нүмердээх Дьокуускай куорат оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ Максим Куприянов иилээн-саҕалаан ыытта. Киэҥ кэпсэтиини тэниттэ. Сонун хайысхалары көрдөөтүлэр, суоллары тобуллулар. Бу оҥоро турар бу фестивальга холору баха аан бастаан буола турар бетон бетонных диэн манныттан эмиэ урукку өттүгэр муус оҥоһуктары мас оҥоһуктары оҥорбут буоллахтарына билигин бу хаха маастардара бу бетоҥҥа холоно сылдьаллар уонна Иркутскайтан кэлэ сылдьаллар. Онон бу үлэлэр атын да улуустарга эмиэ киэҥник тарҕаныахтара диэн эрэнэбит. Аҕыс күн усталаах туоратыгар этэргэ дылы үлэ болдьоҕо ыгымыттан аһыыры-утуйары умнан туран айбыт-туппут, оҥорбут үлэлэр силиктэрэ ситэн, сыана быһыллар түмүктүүр күнэ үүннэ. Бастакы аһаҕас бетонтан скульптура фестиваль дьүүллүүр сүбэтигэр Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Александр Манжурьев, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев Билигинэн кыайаҕын диэн бириэмийэ стипендиата, аан дойдутааҕы бэстибээллэр кыайыылаахтара Егор Степанов, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Валериан Васильев аатынан бириэмийэ лауреата, скульптор Николай Чурчасов уонна иккис Дьөппөн нэһилиэгин баһылыга тэрийээччи Александр Константинов бааллар. Бэрэссэдээтэлинэн Николай Чурчасов үлэлээтэ. Үчүгэй үлэлэр буоллулар. Мин көрдөхпүнэ, биэс хамаанда кытынна. Биэс бастакы күрэх буолан арый аҕыйах оҕус хамаанда курдук. Но барыта былаан быһыытынан барыта хитиһэн Сүдү оҥордулар, Иркутскайдар иин кэллилэр, Намтан кэллилэр, Хаха эриттин барыттан диэххэ Хаҥалас эрэ бу чугас эргин эрэ буолбатах. Онон өссө хайдан истэҕинэ элбэх киһи билэн, өссө элбэх киһи кыттыа диэһэн диэрин эрэ. Иккис Дьөппөн нэһилиэгэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Тойон Кыыл күн хаһан да киирбэт, онтон да атын киинэлэргэ ситиһиилээхтик оонньообут аан дойду таһымыгар саха киинэтин аанын арыйсыбыт Ыстапаан Петров олорор. Олохтоох айар дууһалаах киһиттэн бу турбут үлэлэр тустарынан санаатын үллэстэригэр көрдөстүм. Чаһаамай үчүгэйэ диэн бу кэлэр ыччаттарбытыгар, кэнэҕэски көлүөнэлэрбитигэр бу нэһилиэк остуоруйатын кимтэн хааннаахтарын, хантан туох тутулуктаахтарын билэллэригэр урукку курдук тылынан эрэ буолбакка, кэлэн манна экскурсия курдук бу ол киһи ити ол, ити бу, ити боотур, бу Самартай боотур диэн этэргэ дьэ билигин саамай тоҕоостоох үчүгэй кэм үүннэ. Фестивали түмүктүүр тэрээһининэн Олоҥхо театрын артыыстара Ньукулай Бурнашов Боодьоҕос уһулуччу айымньытын Кыыс Дэбилийэ испэктээҕи аһаҕас халлаан анныгар көрдөрдүлэр, көрөөччүлэри соһуту үөртүлэр. Ити кэннэ дьэ үлэ түмүктэнэн, кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Искибэр киин түһүлгэтигэр илиилэригэр талааннаах, уһулуччу дьоҕурдаах дьоммут ыҥырыллан таҕыстылар. Иванович хамаанда ааттаах-суоллаах скульптордара, норуот маастардара Ильян Павлов уонна Алексей Винокуров, Самыртай Тойон, Покровскайтан Хаҥалас хамаандата Россия худуоһунньуктарын айар сойуһун чилиэннэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Прокофий Федоров уонна норуот маастара Ньургун Наумов күүстээх күһэҥэй боотур үлэлэригэр 510 солкуобайдаах туоһу суруктары туттулар. Дьоллоох Дьокуускай куорат Мархатын олохтоохторо талааннаах кэргэнниилэр Никандр уонна Вера Васильевтар туһугар уустук Тимир Чарапчы ойуун уобараһын итэҕэтиилээхтик арыйан үһүс бочуоттаах миэстэ тигистилэр, 100 тыһыынчаны ыллылар. Ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт Иркутскай уобаластан Ангара хамаанда скульптордара Денис Беляевскай уонна Евгений Горбунов Саан Саантыыр диэн ууһу дьоһуннаахтык оҥорон эллээн таһаарбыттар уонна мөккүөрэ суох иккис миэстэни ыллылар. 130 тыһыынчаны бириис туттулар. Өрөгөйдөөх үөрүүлээх түгэн Нам улууһуттан Долун хамаандатыгар Василий Аргуновка уонна кийиитигэр Ньургуяна Аргуноваҕа Хардахсай Бэргэн уобараһын айан оҥорбуттар иһин тосхойдо. Нам улууһун ааттаахтара бастакы Таас Уус Фес 2 бэстибээл кыайыылаахтарынан буоллулар. Кинилэргэ дохсун ытыс тыаһын ортотугар 170 тыһыынчаны уонна көрөөччүлэр биһирэбиллэри бирииһи 10 тыһыынчаны уу харчынан ууннулар. Кэскиллээх дьоһуннаах сквердээх иккис дьөппөн олохтоохторо мустубут дьон бука бары астынан үөрэн-көтөн тарҕастылар. Этэргэ дылы үгүс үтүмэн үйэлэргэ улуутуйустар Өлүөнэ эбэбит илгэлээх сыһыытыгар төрөөн-үөскээн сайдан кэлбит халыҥ хаҥаластарбыт дэппит Тыгынтан сыдьааннаах Күөрдэм нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ саҥа олох үөһүгэр олохтоохтук айар-тутар, үүнэр-сайдар, тупсар.